Ағбандағы 22-ҷі школада чир-суун хынарға кӧніктірчеткен «Ағбан — кӧп аймах культуралығ город» аттығ ӱлӱкӱн улуғ суласта ирт парған. Анда араласханнар чайғы тынағ лагеріне чӧрчеткен олғаннар паза воспитательлер. Пу кӱн пістің илбек хазнабыстың хайхастығ кӱзін чарыдып, постың кічіг чир-суунаңар чоох апарылған. Аны хоостыра аймах частығ палаҷахтар постарының истіг пулуңазынаңар сағыстарынаң ӱлескеннер, сурығларға нандырғаннар. Полған на кізінің чирі-суы иң пастап іҷе-пабадаң, арғыстарынаң пасталча. Че прайзы олар пір чирде, Хакасияда, чуртапчалар. Мындағ танығлығ ӱлӱкӱнні чазабысханнар. Олғаннар ӧмелері тимнеен теелбектер, сарыннар. Лагерьге чӧрчеткен оолах-хызыҷахтарға мындағ ӱттертіністер мында пастағызына нимес. Лагерьге чӧрчем, 22 школада. Мында ӱлӱкӱн полған. Аймах Хакасиянаңар чоохтасхабыс. Мында ойын полған. Ӱлӱкӱнде палаҷахтар алты аймах ачыхтарҷа тарас парыбысханнар. Ікізінде олғанахтар хыйға пылазып марығласханнар. Ағбан городтың танығлығ орыннарынаң танызып алғаннар. Паза аймах ойыннарда араласханнар. Оларның пірсі хакас ойыннарға пирілген. Анда палалар петухтар полып кӱснең сынасханнар. Мында ыырҷыны сиилген кругтаң сығара тӧбізерге киректелген. Анаң хости ағас тартызып марығласханнар. Піреелері чиңіп аларға тың на кӱстенмеен. Сынап путтарға кӱстензер ле, читіре парарға кирек. Тус сӧӧ тартыл парыбызар. Че ікізінде дее аралазарға оолах-хызыҷахтарның кӧңніне кірген. Пу лагерьде воспитатель полып тоғынчам. Лагерьға поликультурный, пістің мында отряд, ол тадар палаҷахтар анда чӧрчелер, хакас кибірлерінең танысчалар, кибелістер чоохтапчабыс, нымахтарны хығырчабыс, алай сценка турғысчабыс иди. И пістің мында лагерьға чӧрче 150 азыра пала, хынып чӧрчелер олар, кӱннің киліп ойнапчалар мында, пасха нимелердең танысчалар, кибірлернең, пасха чонның. Олғаннар ӱлӱкӱнде прай ачыхтарда полып аларға харасханнар. Анзы оларның чӱреенде постың чир-сууна хынысты паза поғдархасты тӧріткен. Прайзының кӧңні толған. Мин «Кристалл» лагерьзер чӧрчем. Отряд «Торнадо» адалча. Мында піс хоостапчабыс, тынанчабыс, аймах-пасха ойыннар ойнапчабыс. Квесттер, ӱлӱкӱннер полчалар. Піс концертке чӧрчебіс. Уғаа хынығ полған. Мин сағынчам, прайзының кӧңніме кірген. Пістің хада Ольга Николаевна, Алевтина Моисеевна, Инна Владимировна паза Галина Прокопьевна воспитательлер тоғынчалар. Школадағы чайғы лагерьлерде тынанып, олған-узах пос тусты хынығ паза тузалығ иртірген. Аймах ӱттертістіг иир-марығлар пастыра воспитательлер олғаннарға наа пілістер паза кӧнігістер пиргеннер. Антонина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.